खानि मुङै आनवेल खायो टाइटल हामनाय खायो सिजाक कमन आं फरायनाय आरो रावनि साखाव सिजाक दङ BC Luichiba 25 years silver jubilee when it's checked 1999 to 2024 HSBA TBCU okay kai tor ungkha chini tongthai te pham digi sigi khu chubanaisa lokmung socialist adai act inaugurated by man Anwel Khainai Reverend Odin Chandra Devarma, Secretary HSBA, place Jagan Kati Saidasura, Unuputi Tripura, Tinini Samari, dated 28 to 29 December 2024. Mungkin memorial stone je orang teman. Kepada angkau jorau hai ang close by ani je samno ang baikha tau au jorau ang tipani thani hai jorau. हमें कोई फेवरेट है kai to ni bomu lob jak thong Sini pastor खान करना तोक दिया ha samla phala ko thani mung ba silver jubilee ni khawno बॉक्स पॉक थंगा बना Tini norong ni o samsujak mani program eba ka panda kamno na harek lanjak mani eba bot hayo sini amo thain kai saidar sora baptisa sini nahar mung kai sini 1999 te tau 2024 BC 25 year silver jubilee sini mathani rupai bisite no palainan babaisu thangui to te khalai lai tong 25 bochor kamani yagulo no rok ini rufai bisiter no celebration palai lai salbusu romoi tongne o panda Jongmia 28-29 tini horni panda paikai sing o program paisa paitak sal tini no bot hayo saidar sara the teachers o association me khobda abo hasib hapar association acha tini norong ni o silver jubilee yakuba rufai bisiter panda bo mo thane lukor seman jaka ei norong ni kok sapang yakuba speaker rok bangma motor ko to phata hasini rok kai kok samarok singbo tini norong ni o program o yakuba panda kok sapang rok bo jagani rok kai norong ni rok kai manda tini sinaro man kai to ni ko tubi phaika sin thani GSB ni ngoi song sin pastor bini bisingti khalai song kholani samung rok chaleka tei sinaro kubangma hachik hapar association ni sini motharok tei felepsi rok no phai aro chungno chungbai baksa phai aro kurung phai asuk bisi kolokma nachigai mokolobai je norok celebration khlainani of 25 bosor 25 years na biwi tongmani ini hao jora kaham sal kaham manai ini bukha ke ko hama tongdara tini sini bukha belai ken tong thogo te belai ken khakjango kai tor sungno asuk kubangma jungjal tongthono bo aborongno chungbai ka tiriboi ini kuno kebeng mong kuri khlai chungno khlai rika o naithotok program abon bagai sini kai torno hambai ri baya hainai haino hai 25 years ni yagulo 50 years 50 bosor ni yagulo golden jubilee jenak majak mani abono na harile tam wan sucha tanor me o are sedasura mothani tini chung wan suk lajak sini sedasura mothani tini ni slide teibo kubang teibo kaham khlai sini hainai golden jubilee wasem khlai lenun babai chung bukhawo kha thon lajak tei bukhawo bo tongthok lajak nungke o mothani bodai tongara ang mothani chas ni ke dikon te o jubilee ni kon bena